gedam tang ahut CM ahem kedam ahut nang lipan boyar kedam pen nang lipan nampon det lasalam nang pujini mana nang di keladak kelasap ya. Hala bangso hut iltum Mars 1 tarik arnilo alangli longsing teron lapen Samson B lapen nililo nili homsing tisolo nilimen ke so hut cingki cingwai lo ala so hut kalang lo nili ahok pedabang ke hala so hut ame ilitum si cingki cithan lo lapen cingwai lo alangli longsing teron pen amasi damnang buka lama bang ke kalang lo ahok lo alangli si pen cingwai cingki pameka lo lapen klaim rapet nang dam rapet nang pu alam si hala so hut cingwai lo masih hala bangso hut inut bahini am temang nilipana nanga palupon duko kamasi hala bangso amas joining along dun dedet amat si fit nili 19 arni la bangso press meet long sai jok ji du nangkok la masih Mars joining ahut nang li perangkia mai kang ni ahut BJP party yang seku nang li ala perangkia mai ke do bom ahut nang li kening dia pot ahut hak nang thani gila. nili kalang lo hala bangso aku da bangke inut bahini nangke palupon joini lo amasi nili hala bangso hut kaning je lo je BJP amane si BJP join dun puzi ni la hala bangso hut kaning je dun lo office tame la bangso lame kali non EPHLC atu mamasi ki join dam lo si alangli longsing teron ke alangli la ilitum long inglong kiri committee long presiden lo alangli ke masih non adak ki join dun abang ke la ke EPHLC amunit tum side lo nasi non ke bang hilang tame inut bahini dulang tame alang litum tame non niltum long na cepo og dunji pansi cisik dingdang lo